Nyob zoo na yom, tam sim no ces kuj yog lub sij hawm uas 1 moos tawm yuav txog 2 moos ntawd na. Yog kho siab kawg nkaus li na, tuaj nyob rau hav zoov li no na. Tam sim no ces kuj tsis muaj neeg li na, ntsiag to, pom ib leeg zaum puag nram qhov no xwb na. Qhov no xwb. Nej cov los pom kuv los nej kuj pab caum thiab tas kuv thiab na yom. Txawm tias tsis tau tag thiab, ib qho yom hais lus tsis tau npliag na yom, tseem hais tu ncab tu ncua xwb. Nej kuj txhob xav li cas thiab na yom. Tom ntej no tej zaum yuav los mus tso ob tug txhoj nkauj rau hauv tshooj YouTube no na. Tab sis tsis tau npaj laib, yeej sau lawm, cia thiab npaj laib tab sis tsis tau mus kaw na yom. Yeej xav tias yuav mus kaw no tab sis zoo nkaus tsis muaj sij hawm li thiab. Ces los mus hu ob tug txog rau no na. Yog leej twg los pom los kuj pab caum thiab pab tiv tas na yom. Tseem tsis tau ua, hais tseem tsis tau ua ntau yam rau no thiaj li tsis tau muaj dab tsi saib na. Ib me pliag yog tias tso tso movie kuv mam li rov qab thaij rau nej sawv daws tau saib dua na. Tam sim no yuav los thaij khaub ncaws na, yuav mus thaij ob peb tsam ntxiv na. Yog nag hmo koj tus xiauj twb tuaj thaij nam los sav. Tus ntawd, tus ntawd yog, saib puas tus twg no, Koob Txuj los? Ntawd yog tus kwv. Tus dab laug tus tub. Ces peb yuav mus thaij peb tsam tom no na. Koj niam ntsia sib thooj ntag. Peb yog ib co xwb ne. Xyov kuv ntsia tsis khwv li, nej ntsia khwv os. Peb los mus muaj peb plaub leeg peb yuav tuaj, peb tseem los thaij tsam tom ntug kev na. Ntshe co li co xwb. Koob no tsis muaj kas xaj ces co co xwb na. Ntuj poob nag sub. Npaj tso. Thaij koj los thaij kuv na? Thaij koj. Lawv mas hais lus tsis ntsia ntawm no li thiab ces qhov tseeb tsis tau. Li ntawd na yom, ces muag kawg yom. Ntog no na, nkaus li tsis xum npuas li a. Txhav li txhav ho. Koj sim kiv koj lub muag puag thaum xav li txhav ho. Ua niam no, no muab ko taw ncaws tsis laib li os. Yog muaj tshav khiav ces tsis tau li. Tso ko taw no ha. Qhov los ntawd, tus tod tsaws tus tod, tus tod no tsaws tus tod na. Kuv lub koob mas Tuaj txog ntawd txiv, yawm txiv tuaj txog ntawd ces txiv cov pob kws no ces tuaj thaj tsam ntawd ces txiv cov pob kws no na kuj cog cog ob no kuj loj zoo kawg na, tab sis muab hais los ces kuj tsis fab li thiab cov pob kws no. Tsob ntawd, tsob no, tsob no thiaj zoo tej tsob yam ntawd li ho. Ntej no thiaj li pom khav soj soj. Koj ntsia cov nplooj ib nyuag daj zog liab no yom, cov ntsuab no ib nyuag daj zoo. Lub sij hawm no kuj yog yav uas 3 moos tau yuav txog 4 moos xwb, tab sis ntuj tseem los nag kawg nkaus thiab. Koj tias kawg los, kawg los ib lus ntau ob lus ntawd. Koj los xwb. Wb twb kom koj tuaj yuav koj tsis tuaj yuav, tam no nws thiaj li caum twb yam suab tawg lus tsis muaj qhov hais rau wb thiab. Ib qho ces yog lub zos nram no na, nyob tau kho siab kawg nkaus li na. Nej kuj twv twv tuaj saib qhov no yog lub zos hu li cas na, sab tim no. Txog tiag tiag kuv thaij. Tus twg nyob pem qaum zos no kuj zoo nkauj tiag tiag, nyob no ntsia no kuv tim lub zos no yog ib lub uas zos nyob tau kho siab kawg nkaus li zos. Tab sis uas nej cov uas pom pom, cov paub kuj paub, cov tsis tau paub kuj tsis tau paub, cov tsis tau paub los kuj sau ntawv rau no thiaj li mam li ho qhia qhia thiab na. Li ntawd ne yom, thaij ob tsam mus li kawg li muaj li cas mam rov qab tso rau na. Rov qab los dua na. Thaij me ntsis, me ntsis tua me ntsis tua xwb ces tso ua dog dig, tso dog tso dig li muab hais los ces yeej tso tsis tag tsham thiab. Tso tua tso tua muab nws txiav ua tau ib yam hais tu ncab tu ncua xwb los nej txhob xav cas na. Tuaj thaij mus ib puas pem tej lawv lub qaum zos na. Rub lawv cov tsev los saib. Nws kuj nyob nrog qees ua hauj lwm pawg lug puag tim tej no thiab. Lub roob puag saum no, puag tim qhov no ces kuj yog hav zoov loj, tseem yog hav zoov laus uas loj loj, hav xyoob hav ntoo nrov qees xwb na. Lub roob kiag tim no ces yeej tsis tau luaj ua teb li na. Mus rau ob lub tom ntej tom no ces yeej tseem yog hav zoov laus txooj thauv na. Yog hais lawv txwv ua pab maib no ces yeej tsis tau ntov ua liaj ua teb ces yeej tseem yog hav zoov laus. Ntsia no zoo nkaus do do tab sis mus ces hav zoov ces yeej nrov qees xwb na. Tseem nyob qaum zos xwb thiab. Lub ntuj kuj tseem los nag xuj xuav xuj xuav thiab tsis tau tu li. Xoom, xoom ua phaj es thiab muaj koob thiab yeej yog khwv kawg nkaus li thiab na. Tseem muaj lub koob ntim ntsej muag tsis pom thiab. Tus ntawm no kuj yog ib nyob rau yav uas Pham Mws los yog tias Npab Npoj tuaj thiab, kuj yog tuaj ib qho tuaj thiab na yom. Kuv kuj yog tseem nyob hauv zos no thiab. Cas cov phab ej no kuj yog tuaj ib qho tuaj thiab, kuj yog uas muaj siab thiab mas nyiam txog txoj kev mus vim kawg thiaj li tuaj ua deb deb mus no thiab na. Qhov ntawm no ces kuj yog txiv hlob los yog tias tus tij laug, ces kuj yog nyob nram hav nram no xwb, nram tus ntiv tes nram hav no xwb thiab. Tej zaum nej cov paub nej kuj paub, paub nej kuj paub thiab. Tsis yog npam phaj, nyuj nrau, tsis yog npam phaj, nyuj npam phaj thiab, tau koj nyiam twg. Li ntawd ces yuav mloog nkawd tham lus xwb na, tsis tau hais lus, hais lus nrog lub koob no ces yus tseem hais tus ncaj tus ncua los yog hais tus tsis meej li. Tseem yog los thaij tshiab tshiab xwb na yom, tsis tau keej, hais tsis tau keej tham lus kom lus kom muaj nrom los yog hais txawj dag lub koob no kom zoo. Ua yog ntsia koob yuav tsis nco neeg li lawm. Yog, neb ua ib tsam movie rau kuv lub xov tooj no yog. Es kuv mam los tso ntsej muag hais lus txiav hais lus txiav. Tus ntxhais lawv tuaj noj tshoob, niam tais muab tus ntxhais ntaus, tus ntxhais xab xab, vauv kam yuav, vauv kom kho tus ntxhais zoo, vauv kom yuav. Tus ntxhais li ua ib daim tau luv na. Tuaj txog ntxhais tus niam tais ntawm ntua ntswj ntswj. Zaum ua lub koob sib tham tias peb yuav neeg, peb tsis tau, peb yuav tus neeg zoo, peb tsis yuav tus neeg phem, tus neeg mob loj. Neb los sawv no, neb sawv ntsia cov tsev tim neb, yog kuv tus hluas nkauj lub tsev lub tim neb, hais peb tsham neb hais npas nyas kaj mus rau cov tsev tias, ces koj tias kuv tus lub pem toj, koj tus lub nram hav no ces thaum yav dhau los neb, ok, lwm. Li ntawd na los mus ces ob yam no tham ib tug hluas nkauj xwb yom. Tham ib tug hluas nkauj xwb ces yeej thim tsawv tsis tshua. Peb nyob no lam ua txuj hais lus yus thaij no kom lawv paub tias tiag tiag mas yeej sib chim tsawv tsawv tshuav qhov sib ntaus xwb na. Ob yam no yog kuv xav tuaj nyob ze ces yeej cheem tsis tau thiab. Sib txig zos tab tom sib phim thiab yom. Yog tias cov ntaub no ces tseem ua tau lub sij hawm uas los teeb lub ves thi na yom, ces mam li ntaus na thiaj li muaj kas mob kas na. Yog xab pov xej tuaj thiab. Yog tom, yog tsam tsam tom yog peb tus xab pov xej thiab na. Yog neb sib ntaus no ces tos lawv tuaj ves thi thiaj muaj kas mob kas ne yom. Tso tiag tiag. Yog tid, luaj yog tid no. Tso tiag tiag, kuv txog tid na, kuv ces khiav khiav xwb, co li co xwb na. Kuv co tiag tiag. Ua yuv, ua cas lub tsheb cav ntsiag pem thiab. Nplua heev los cas. Kev ces yeej nplua nplua xwb los nag. Txoj kev no ces los nag kiag ces yeej nplua nplua tab tom ua rau yus lub tsheb nplua nplees tas zog xwb na. Yog tias nws los loj loj kiag ces nws ho tsis nplua thiab. Tam sim no ces khiav li khiav xwb ces yeej raws caum tsis tau lawm ces ne, nplua nplua ces tsheb no xwb na, tsheb txheev cia no xwb. Txeeb kiag ntej xwb. Yog koj mus tsis los yom? Khawb kheem lais los? Khawb kheem lais los? Ib ntus no yuav txog, khawb kheem ntawm no txog 30 ces thiaj li mus txog, thiaj li mus ua si na, thiaj li nyiaj mus ua si na. Wb tseem tuaj mus khawb kheem lais na mas hais los na. Yog txog 30 ces thiaj li laib mus ua si tom 30 na. Coj muaj nyiaj mus, coj tau nyiaj mus, mus dab tsi no. Tsis yog, thiaj tau nyiaj mus saib lawv rau nyuj sib nraus na yom. Them qab pib nyuj sib nraus na yom. Kawg nram no xwb. Los txog ntua cov tsev, los txog ntua ib lub zos tshiab thiab. Cov li cov. Ua peb mus ntev ntev lawm twb noj su tas thiab. Saib zaub xwb lauj. Zaub los du lug thiab. Zaub los du lug. Mov tshuav ob nyuag qho no yuav cov txog peb noj lawm. Thiab kom neb txhob mus ntev ntev ne. Mus ntev ntev, mus ntev los txog ces lawv noj su tas. Mam li nug yawg pw no seb yawg no puas paub xwb lauj. Ntshe yawg tsaug zog thiab no los lawv noj lawv tas. Ntshe yawg tsaug zog thiab no los lawv twb noj lawv mov tas, xyov yawg puas paub thiab na. Ub, no mas keeb thiab, tshuav tawv xwb thiab. Kuv xim rau yawg, puas tas yog peb txhob luag thiab, peb los thaij kiag peb luag rau thaij tsis tau ne. Cov muaj npias thiab no ces tej zaum lawv yeej yuav ib lab ntawd xwb xwb mas tsis pom lab ntawd thiab lawv muab zais. Thiab lawv yeej muab zais thiab tshov poom no. Dag xwb ne, tiag tiag mas twb noj su tag los mus thaij na. Li ntawd ne yom.